Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channelnya Eprina Vlog 13. Apa kabar dengan kalian? Semoga sehat selalu, dipanjangkan umurnya, dibanyakkan rezekinya. Oke, kali ini saya akan mereview sebuah sepeda asli pabrikan Indonesia, yaitu Polygon. Polygon apa? Penasaran? Simak terus videonya. Oke guys, ini dia sepedanya. Polygon Siskiyou N8. Oke guys, sepeda ini saya beli rakitan guys, bukan beli full bike. Yang pertama saya beli frame dulu guys, part lainnya menyusul. Oke, ini untuk ukurannya sendiri, framenya ukuran M29. Ini hub rehabnya saya gunakan Novatek ya guys, Novatek. Untuk rimnya sendiri saya gunakan NTT. Untuk ban depan saya gunakan Schwalbe Magic Mary guys, nih Schwalbe Magic Mary. Dan ini untuk spakbor saya pasang bawaannya nih pop ya, nih. Terus untuk ini guys, saddle saya gunakan NTT ya guys. Kebetulan seat post saya nggak gunakan rubber seat post ya guys. Terus untuk rear shock ini masih bawaannya box plot DPX 2 ya. Ini untuk crank saya gunakan SLX ya guys. Kenapa saya gunakan SLX? Karena dia sudah terbukti tangguh ya guys. Ininya pedalnya pakai Raja ya guys. Oke, lanjut ke ini grup set. Saya gunakan Shimano XT guys. Ini Shimano XT 11 speed. Oke, untuk lainnya masih bawaannya ini. Untuk untuk ban belakang saya gunakan Schwalbe Hansdam. Oke guys, kita rinci kita ngerakit ini habis berapa. Dari mulai ini dulu ya guys. Ini dari mulai frame saya beli 16.500.000. Terus ini handlebar pakai rental 4 bar ya. Saya beli baru sekitar 1.300.000. Untuk stem sama dari rental juga. Ini beli second ya, 1.100.000. Terus ini untuk BB menggunakan token, BB nya token. Terus lanjut ke ini, ke fork ya. Fork saya beli second guys. Ini yang travel 170 Fox 36 ya, Fox Perform, dengan harga 9.500.000 ya guys. Oke, lanjut ke brick setnya sendiri. Saya menggunakan tadi yang sudah dijelaskan Shimano XT. Saya beli second guys. Ini murah guys, cuman 1.500.000. Terus lanjut ke grup set, sama ini juga beli second, mini grup set ya, bukan grup set tapi mini grup set. Saya beli cuman 2.500.000 guys. Ini oke. Lanjut ke hub rehab Novatek. Saya beli second juga dari teman, harganya cuman 2 juta guys. Terus lanjut ke rotor yang depan menggunakan Apid 200 mm. Ini kebetulan yang murah ya guys, cuman 100.000 ini guys. Terus lanjut ke
rim ini beli baru guys, NTT, harganya cuman 700.000, jadi depan belakang 1.400.000 guys. Terus lanjut ke sini guys, ini crank saya beli SLX, ini second saya cuman beli 1.200.000. Ini pedal saya menggunakan Raje, terbuat dari nilon ya guys, harganya cuman 200.000. Terus untuk ban belakang saya menggunakan sama Swalby, ini Swalby tapi yang Hans Dam ya. Terus nih yang terakhir ini guys, nih ini rotor biasa, ini cabutan dari Trill Ricochet T160, diameternya 180 mm guys. Oke, itu part-part dan harga yang ada di sepeda ini guys, nanti saya akan totalkan di deskripsi guys. Oke guys, tadi saya sudah jelaskan part-part yang ada di sepeda ini ya guys. Sekian dulu dan terima kasih sudah menonton review sepeda Polygon Siskiyou N8 ini. Dukung terus channel saya Eprina Vlog 13. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.